Cars cristifideivels en Cristus. Oz ei schon la quarta dumengia dil temps ordinari. Nus festivein quellas dumengias denter il temps dil Nadal e quel da cureisma che vegnan numnadas las dumengias dil temps ordinari. Tut quellas dumengias han in tema communabel che fa curascha a nus da renconuscher la pussonza ed il grond effect dil plaid da Diu. La pussonza che semuossa avon nus atras la veta da Jesus. En la liturgia dalla davosa dumengia, la tiarza dumengia dil temps ordinari, ha quei tema survegniu ina speciala significaziun e perquei vegn quella dumengia numnada la dumengia dil plaid da Diu. Papa Francestg ha iniziau quella igl onn 2019. Quei di vegn la muntada dalla Bibla e dil plaid da Diu accentaus ella ductrina cristiana. Igl ei pia ina caschun per nus cartents da seconcentrar sin la sontga Scartira e d'approfundar la relaziun cun Diu entras leger, studiar e reflectar sur dalla Bibla. E perquei aschia vein nus era entschiet en nossa pleiv ina sera della Bibla per profundar nossa savida della Bibla. Quasi sco ina continuaziun da quels patratgs della dumengia dil plaid da Diu, il tema communabel dallas lecziuns hodiernas ein l'autoritad divina da Jesus e la pussonza vivificonta da ses plaids. Las lecziuns, specialmein quel eveniment digl evangeli, regorda nus che nus stuein ver in cor ch'auda. Jesus e ses plaids ein decisivs. Avon el tremblan schizun ils nauschs e prigulus malmunds. Nauscha spert. Malmunds. Nus vesein buns carstgauns ch'ein suttamess per exempel agl alcohol, allas drogas ni sedeportan a moda nuncumportabla e savens perfin sclavinada. E cheu sedumandein nus cun dretg, tgei ei pomai schabegiau cun els? Pertgei ein els seschluetai en ina tala situaziun? Gie, ozildi havein nus secapescha dabia rispostas scientificas. Denton, el temps da Jesus, avon pli che duamilli onns, vess ins forsa rispundiu a quella damonda cun Els ein stai els els ein stai els mauns dad in demuni, d'in nauschaspert. Oz udin nus egl evangeli tenor sogn Marc quella historia, quel eveniment inspironta che raquenta co Jesus vegn ella sinagoga a Cafarnaum e surpren ils carstgauns cun sia ductrina. Igl ei in mument d'ina uatga profunda revelaziun alla pussonza ed alla autoritad da Jesus, ina revelaziun veseivla. Tgei fa la ductrina da Jesus aschi speciala? Igl ei la pussonza, sia autoritad che resuna ord ses plaids. Cuntrari a ses docturs della lescha e dil profets dil Veder Testament instruescha Jesus buc mo plaids ord la Sogna Scartira, na, el plaida cun in'autoritad divina, che tucca veramein ils cors dils carstgauns e che transformescha lur olmas. Quella autoritad vegn aunc pli precisa e clara cu quel um cun in spert malmund vegn neutier. La pussonza e l'autoritad da Jesus s'extenda schizun sur il mund spiritual. Jesus camonda al spert malmund da sortir da quei carstgaun ed quel spert fa obedientscha. La glieud ch'ein dentuorn ein surpri e damondan, tgei ei quei? Ina nova ductrina cun pussonza. El camonda schizun als spert malmunds e quels obedeschan ad el. Cars presents, quei raquent di a nus da respectar l'autoritad da Jesus e da schar inspirar da sia ductrina vivificonta. El regorda era a nus che Jesus ei buc mo in mussader e profet, mobein il Fegl da Diu ch'ei vegnius cun autoritad divina per spindrar il mund. E perquei stuein nus dumandar a Jesus per mintga liberaziun. Lein sespruar da crer ella forza dils plaids da Jesus. Jesus ha buc duvrau sia autoritad e sia pussonza divina per prender surmaun e controllar ils carstgauns, mobein per liberar els. E perquei lein pia sevolver cun cardientscha confidonta per ch'el libereschi nus da nauschaspérts che impedeschan nus, per exempel impedeschan nus da far oraziun, da carezar, da parter nossa benedicziun cun auters etc. Jesus liberescha era nus dils nauschaspert da tema, da scuidonza, da gretta, da rels, digl egoissem, da odi e da hostilitad etc. etc. Lein pia rugar oz che nus buc mo tedlein la ductrina da Jesus, il messadi da Jesus, mobein che nus mettein entuorn ses plaids en nossa veta. Possi sia autoritad reger sur tut nossa veta e possi la forza da sia carezia e remischun agir en nos cors. Cun quei giavisch e giavischel a vus tuts ina biala dumengia, ina biala jamna vinavon. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.